चलता मरे कौन तेरे मार्सा बाकी नशा पे होता मार्सा मरे द्रास्ते नशा पे स्नर शो उतली होले मरे नशा इंसान न तमा मरे तेरे स्नक ना बिज़ मंदरे कंदी उन्नच करा द बुझूले हाँ आंगल ना लें दी उन्दा बोस्त मानन Мале зетле деп зе одуунда мале брада хорладан окай орулман не каундан гүлүндө гүлүн нери гүлим мале гүлө дерин мен бир дай дишим жок нери гүлим мале евленмиш русский ага адам видячка ре буда патре да ага берда уша кептла чо жака ага де мале гүлө нөсөм брадынын 2 айлык брам шон мале няня туттуш банде Катя была бен блогер олдым. Дем юлен осы блогер мары. Егердым бе 100 грамма бакырым бир тепе киши топламыш мары. Федда бан кудрусы кудры. Сен де ишин ядан о хюрем, валиде, вактын де берил шында де блогерларым сейра дейсін. Адам да это он эстак бау шамсты наша пыме марсы. Утрем укем, инсан язы. Эм не кыврак язы мары. Дерм юле ялварерым кой самзин пинерли саура реклама мары. Исатажам не калды да алажам кенме бир чидон мары. Көптү дизлерим. Болжам бир чидон да жамме фотосессия. Мен мүлө чыкаржам мен патреда. Де чыкаржам каты бүлө кел. Инашем арсе. Не кадар бу яшамакмыш мары. Гулат так гулат.